Eg fari at halda á við evninum, sum eg hevði síðstu viku, eisini um bøn. Og fari kanska inn á onnur økir á evninum í morgun. Og tað eru nógv ymisk øki, eg fái ikki tíð til alt í morgun, ikki kjansur, men hugsa meira um í morgun, hvussu bøn ávirkar okkara lív, og ávirkar okkara samkomulív, og ávirkar okkara samfelag eisini, til evnið í morgun. Og tað eru nógv dømir í Bíbliuni, har ið menn og kvinnur biðja til Harran og søkja Harran, og tað henda stór ting, og tey brúka tíð í Guds nærveru, tey søkja Harran, og Harrin grípur inn, og tað, sum man sær ofta, tá man lesur Bíbliuna, tað er, at bøn fyri fólk er nakað tað sama sum at draga, hvussu sigur man, sum andadrátt, tað er líka týdningarmikið. Hetta eru persónar, sum kunnu brúka ofta dagar bara í Guds nærveru og biðja og søkja Harran. Og tað eru nógv dømir, Nehemias og Daniel og onnur, sum biðja og søkja Gud í tað óendaliga. Men tað eru hesi, sum síggja, at tingini henda. Og tað var ikki pregað av siðvenju ella av tvingsli, men tað var tørvurin á at kenna Gud, kommunikera við Gud og fylgjast við Gudi. Og tað er aftur mong dømir. Dávid, sum vit lesa um í Sálmunum, sum fer inn regluliga fyri Guds ásjón og leggur fram mál síni, og so bíðar hann eftir Gud. Og hatta er viktigt, at kunna fara fram fyri Gud og leggja fram síni bønir og so bíða. Lat Gud aftur tala til tín og ávirka teg og inspirera teg og so víðari. Tað er tí Dávid, lesa vit, fer upp árla morgni og søkir Harran. Tað er tí Dávid mangan situr í halgidóminum og vónar bara at skoða Harran eina ferð. Bara eina, kann bara fáa eyga Harran eina ferð. At Dávid, tað er longsl eftir at vera hjá Gudi og kenna Gud. Tað er tí Dávid mangan liggur náttina í andvekri og hugsar um Harran. Daniel, lesa vit eisini, biður tríggjar ferðir um dagin, vendir móti Jerusalem, í fíggindalandi, og tað kostar honum lívið. Tað er øgiligur tørvur á at kenna Harran hjá hesum fólkunum. Tey brúktu tíð upp á tað. Og tað er har vit síggja, Gud grípur inn. Og eg trúgvi, tað er tí, at Paulus skrivar hesi orðini her í Efesusbrævinum, hann sigur: "Verið biðjandi í andanum." Altso, verið biðjandi í andanum. Áhaldandi. Hetta er ikki bara orð, tú sigur, hetta er samfelag uppeftir. So, hetta her vísir seg at vera keldan til tey stóru tingini, sum ofta lesa um Bíbliuna, stóru tingini, sum øll fokusera á, men keldan til stóru tingini, tað er mítt samfelag við Gud. Tað er mítt bønarlív. Ikki bara orð, men tað er samfelag. Luther skrivar soleiðis í einari bók. Hann sigur: "Eg eri so upptikin, at eg skal nýta teir fyrstu tímarnar av degnum í bøn. Eg eri so upptikin, eg skal brúka fyrstu tímarnar av degnum í bøn." Hetta her var fyrsta stigið frá, kann man siga, tí katólska valdinum, va? Fyrsta stigið. Og har stóð nógv upp á spæl, nógvir feilir vóru gjørdir. Vandamikið. Og Luther hevur nógv at gera, nógv at hugsa um, nógv at fyrireika, og so nógv, at hann neyvan hevur tíð til at biðja ella søkja Harran. Ivaleyst. Men líka sigur hann: "Eg eri so upptikin, eg má brúka fyrstu løtuna av degnum, fyrstu tímarnar." Haldi, at tað vóru tríggir tímar um dagin at biðja, sigur hann. Og hví? Tí hann visti, at hetta her var keldan, ikki sant? Og í dag ljóðar ein setningur soleiðis: "Too busy not to pray." Altso, ov upptikin til ikki at biðja. Og hatta er ein øgilig fella til, tað er, eg havi so nógv at gera, at eg havi ikki tíð til at brúka tíð við Gud, sum eg eigi at gera. Og eg kenni sjálv til hatta her. Og hetta upptikni hjá okkum setir samfelagið við Gud til síðis. Sannheit. Hatta er øgiligur vandi. Og hatta er øgiliga farligt. Eisini okkara samkomulív, eisini okkara samfelag í dag. Og tað er eisini eitt av mínum, kann man siga, veikastu punktum. Eg eri ein, sum dámar at gera ting, ikki sita bara og tosa við Gud, men vil handla. Tað er øgiliga vandi, hesum her. At fara frá hasum punktum í lívinum. Nú, Shamaila, sum er bønarpersónur í okkara familju heima, hon, eg fái mangan skeld frá Shamaila, mangan. Tá hon kemur inn í stovuna ella kontórið klokkan 8 um morgunin, og har siti eg borðaður í telduni longu, og við bókum, pappírum og alt. Og eg skal fyrireika sjálvandi framløgur, talur og aftursvar til ateistar og argumentir. Tíðin, hon strekkir ikki. Tíverri. Og tað fyrsta hon spyr, tað er, tú veit, hon sigur: "Agne, hevur tú biðið, áðrenn tú byrjar upp á alt hatta her, sum tú gert beint nú?" Tað var øgiliga provokerandi, ja. So eg stríðist, kemur og spyr, so verður kallað hatta her, tú veit, tingið her, ja. Og eg má siga: "Nei, passar, eg havi ikki ordiliga brúkt tíð við Gud í morgun. Eg mátti í bókina beinanvegin og finna út av hesum her, ja." Hatta er mín vandi eisini, og serliga ert tú í holt við fulltíðartænastu, so blívur tað skjótt, at tú koyrir egnar styrki, og tú koyrir tómur. Hatta havi eg mangan prøvað. Sum trúboðari, mangan. Koyrir tómur, tað er nógv at gera, og heldur enn, tú veit, Eg eri óupptikin, ikki, til ikki at biðja, so leggi eg bønina til síðis. Tað havi eg mangan gjørt. Og hatta er ikki bara galdandi fyri kristinlív, hatta er galdandi eisini fyri samkomur. Skilja, fyri øll, altso. Fyri trúboðarar, trúgvandi og samkomur eisini. Og vit koma at uppliva tað, at handa kraftin, sum eigur at veruliga virka okkara lív, hon byrjar at mangla. Skilja. Kanska versta møtin eisini. Uppmøtingin. Samkomulivinum. Okkurt byrjar at mangla. Tí at her uppeftir er ikki, sum tað eigur at vera. Eg veit ikki, um vit biðja minni í dag, enn einaferð gjørdu, sum trúgvandi í Føroyum. Altso, hatta er rannsakandi, eg eri bangin fyri tí. Eg hoyri trúboðarar siga tað. Eg hoyri trúboðarar siga mangan, at teir føla, at ávís av hasum bønarfólkunum, serliga gomlu kvinnunum, ja, sum ongantíð siga nakað, tær byrja at doyggja, tær byrja at fara heim til Harran, tær eru ikki longur har. Eg hoyri fleiri siga tað. Og hatta er vandamikið, tit. Er tað tí, at tingini broytast í okkara samfelagi í dag, og tí at her manglar? Og vit liva í tíðini í dag, har ið tað koma ting inn millum Guds fólk. Fremmandar lærur, lærur, sum ofta loyva okkum at fara út í syndalívið, tað er í lagi, verður lært. Hetta er at ganga grensuna, hetta er at dømikraftin er farin, hvat er, hoyrir Gud til ikki. Frykt ofta at tala orð Guds og sannleikan, tað er nakað, sum kom inn í síðstuni. Guds menn eru blivin bangnir fyri at tala orð Guds í dag. Og hvar kemur tann fryktin frá, hugsi eg? Hví er hon har? Paulus skrivar soleiðis í Galatarabrævinum, ikki halda for leingi her, Galatarabrævinum 1. Og mangan hugsa yvir hetta, hann sigur soleiðis, hann byrjar soleiðis í brævinum, hann sigur: Paulus, apostul, ikki av menniskjum. Hugsa um orðini her, ikki av menniskjum. Ei heldur við nøkrum menniskja, men við Jesu Kristi Gudi Faðir. Ja? Paulus, ikki av menniskjum, ella við nøkrum menniskja, men við Jesu Kristi Gudi Faðir. Hatta er hann, sum hevur givið okkum autoritetin. Hatta er hann, sum er við okkum. Hvat er at frykta? Hvat er at vera bangin fyri? Viðhvørt mugu vit læra orð Guds, viðhvørt fer orð Guds beint ímóti streyminum, skilja. Og tað er sum at koyra høvdið á blokkin, tá man ger tað. Paulus sigur víðari í sama kapitli, hann sigur soleiðis: Tali eg nú menniskjum til vildar ella Gudi, sigur hann. Hvørjum tæni eg veruliga her? Ella royni eg at toknast menniskjum? Royndi eg at toknast menniskjum enn, so var eg ikki tænari Kristusar. Hatta er ein øgilig vanskleiki hjá nógvum trúboðarum, nógvum prædikamonnum í dag eisini í Føroyum. Hvørjum tæni eg veruliga, menniskjum ella Gud? Tey tala orð Guds. Fer ofta beint ímóti streyminum. Og man leggur høvdið, kann man siga, á blokkin. Tað er nærmast bara at fylgja við. Og tað er eingin verður populerur av at tala orð Guds. Eingin. Tá man sigur, at talan í kvøld var tung, og talarin var óinteressantur, og møtið var stirvið, tað er akkurát her, vit koma inn sum, tú veit, menniskju, trúgvandi. Paulus skrivar soleiðis, hann sigur í Efesus 6, hann sigur: Biðjið fyri mær við, at mær skuli verða givin orð, tá eg lati upp munnin, so eg við dirvi kann kunngera, ja, so eg við dirvi kann kunngera, at eg skal tala við dirvi soleiðis, sum eg eigi at tala. Hatta er ein avbjóðing, tit. Hatta er ein øgilig avbjóðing hjá øllum talarum, tað. At eg skal tala við dirvi soleiðis, sum eg eigi at tala. Tað krevur øgilig dirvi til at tala orð Guds. Eingin verður populerur í dag av orð Guds. Og til her, skulu vit uppliva, at talurnar blíva dynamiskar, og tær raka fólk, og tú veit, Gud talar. Tað er her, sum vit koma inn í myndina øll somul. Tað er her, sum okkara bønalív ger mun. Skulu vit uppliva møtir, har Gud verður livandi? Ein sigur tað soleiðis: Hvussu kunnu vit hava eitt deytt møti við ein livandi Kristus? Er tað møguligt yvirhøvur? Hvussu kunnu vit hava eitt deytt møti við ein livandi Kristus? Tað er her, sum bønin kemur inn, tað er her, sum bønin ger mun. Okkara møtum í dag. Tað er tí Paulus eisini skrivar og biður um bøn. Hesin veldige apostulin biður um forbøn, tit. Hann biður Gud um at inspirera seg og tala gjøgnum seg og geva honum dirvi. Hví ger hann tað? Tí hann hevur sjálvur merkt og upplivað, hvussu bønin frá teimum trúgvandi gav honum styrki og áræði í sínari tænastu. Víðari sigur hann í øðrum Tessalonikabrævi, Paulus, hann skrivar: Biðjið fyri okkum, at orð Harrans skal ganga fram og verða dýrmætt. Hatta er eisini viktigt. Vit kunnu hoyra góðar talur í dag, sum eru øgiliga professionelt uppsettar. Tað ljóðar gott, og tað rakar við. Hatta er ikki gott nokk, tit. Paulus sigur, hann sigur, bið eftir, at orð Guds skal ganga fram og verða dýrmett, altso verða móttikið, gera mun. Tað er stórur munur at hoyra góðar talur, og at orð Guds verður dýrmett. At tað sker nakað. Aftur, Paulus ápostulin biður, biðja fyri sær, at orð Guds verður dýrmett. Tann tala. Aftur, hatta er ikki bara upp til talaran sjálvan, hatta er upp til hvønn einstaka. At tað her hendir. Tað er okkara bønalív. Ger mun, ger veldigan mun. Eg veit ikki, nakar lisið her biografiina um Charles Finney, vælkendi amerikanski prædikumaðurin úr 19. øld í USA. Hann var ein vekingarpredikantur. Eg havi altíð gingið nógv í veking, eg havi altíð lisið nógv um veking. Eg havi øgiliga áhuga í veking. Og eg havi lisið nógv um Charles Finney, og tann maðurin hevur altíð gripið meg. Eg hugsi, at tað var fleiri av Charles Finney í dag, fleiri slíkar persónar. Og hann var kendur fyri ikki at gerast, fyri ongantíð at gerast liðugur at tala, Charles Finney. Tað var ikki tí, hann talaði leingi. Men tað var tí, at tá hann var komin í helvt av taluni, tá lá vanliga øll mannamúgvan á gólvinum og rópti í sálarneyð. Og hann var vanligur talari. Ikki ein harður talari, ella sterkur, hann var vanligur talari. Men okkurt hendi, tá hann talaði. Og so mátti hann vanliga gevast at tala og fara runt og leiða ein og ein til trúgv. Tað kundi taka líka til morgun eftir, vanliga. Tá møtið liðugt. Og søgurnar um Finney, tey sláa øll mørk, allar reglur. Brjóta allar reglur. Og Finney tordi at viðganga, at tað hevði lítið við hann sjálvan at gera. Hann var maður, sum var fyltur av anda Guds, Gud brúkti hann, men tað var ikki alt. Og einaferð lesa vit, at hann tekur ein samverkamann niður í kjallaran, í eina høluna, skal tala um kvøldið. Og í hesum kjallaranum er eisini ein stórur salur. Og hann er proppfullur av fólkum, sum biðja, meðan Finney talar. Og hann sigur, tað er her sum er keldan til tað, sum hendir á mínum møti. Tað er ikki mínar talur. Tað er ikki eg sjálvur. Men tað er at standa saman um nakað. Og tað er tað, fólk biðja, at orð Guds skal vera dýrmett, tá tað verður prædikað. Og tað er nakað, sum vit endiliga ikki mugu hyggja lættliga yvir. Tann evangeliski kristindómurin, sum vit hava upplivað í Vesturheiminum øll hesi árini, síðstu 200 árini, allar samkomurnar og fjøldirnar og vekingarnar, tað byrjaði gjøgnum tað verkið, sum Gud gjørdi gjøgnum menn sum Finney fyri 150, 200, 250 árum síðani. Har tað byrjaði. Og keldan til tað verkið, tað var bønin. Tað var bønin. Og tað er ein kraft, sum vit mugu bera víðari til næstu generatión, næstu generatión. Tað er tí Paulus skrivaði, bið fyri okkum, við at Gud, at orð Guds skal ganga fram og vera dýrmett. Hvat meira? Hvussu er hesin orðini hjá Paulus? Hann sigur, bið fyri okkum, við at orð, at Gud skal lata okkum upp dyr fyri orðinum. Eitt er, at orð Guds verður talað, sum tað skal verða talað. Eitt er, at orð Guds verður dýrmett. Men bið eisini fyri seg, at orð Guds, at Gud skal lata okkum upp dyr fyri orðinum. Og tað eru nógvar læstar dyr eisini, ja. Eisini her í Føroyum. Og eg sum fáist við apologetics, eg hugsi serliga um skúlar, universitetir, serliga, sum ávirka alt samfelagið. Har sum ávirkan kemur frá. Og tað eru læstar dyr í okkara samfelagi í Vesturheiminum í dag. Og eg biði nógv fyri, og arbeiði nógv fyri at sleppa inn handan vegin í mínari tænastu. Tað eru læstar, Paulus sigur, bið um at Gud skal lata okkum upp dyr fyri orðinum. Tað sum síggja frá orði Guds, eg veit ikki, um tað er ikki ein, sorry, ein manual, ein manuell, men tað er ein, kanska ein meginregla, tað er tað, at tað verður biðið. Harrin, vit søkja Harran, og so sker nakað. Og man sær longu til dømis, millum annað á hvítusunnu, ja, tey eru saman í 40 dagar, ella tey ganga 40 dagar, tey møtast saman í rúminum, her í ovasta loftinum, og so kemur andi hvítusunnu. Eg havi ikki endiliga manualur, men hatta er ein meginregla, síggja. Sama í Antiokia, kapittul 13 í Ápostlasøguni, har tey biðja og fasta, og so talar Harrin, og Paulus og Silas verða sendir út í tænastu. Men man sær nakað her, og tað er, eg trúgvi, tað er, eg trúgvi, Gud ynskir at vísa okkum nakað frá orði Guds, at her er meginreglan, hatta her er prosessin. Vit søkja Harran, ikki bara biðja eina bøn, hava bøn, men vit søkja Harran regluliga, og so kemur tað. So hendir nakað. Eg veit ikki, nakað lisið um vekingina í Hebridunum í hálvtrýssunum síðsta árhundrað. Eg fari ikki at nevna alt tað í morgun, tað er for nógv, men tað er ómetaliga áhugavert at lesa um tað. Ein, sum var mest við har, mest aktivur, ein kallaðist Duncan Campbell í Hebridenum. Og hann beskrivur bara soleiðis, hann sigur bara, at har var eingin evangelistur, eingin fyrireiking, einki baserað á menniskjaførleikar. Hann sigur bara, Gud steig niður. Gud steig niður, tað er orðini, hann brúkti. Eingin fyrireiking, einki planlagt, ongar gávur brúktar. Gud steig bara niður. Hann beskrivur, hvussu hann mitt um náttina verður ringdur upp, um hann er í kirkjuna, lokalu kirkjuna, tí hon er full av fólki á midnátt, eisini uttanfyri kirkjuna, og dansihølið er tómt, fólk eru rýmd í dansihølunum inn í kirkjuna direkta, og hvat hendir? Eingin veit, øll eru í sálarneyð. Og hann má so aftur sum Finney runt ein og ein, leiða ein og ein til trúgv, og so er hann liðugur, nú ringir telefonin aftur, hann biður hann koma til næstu bygdina, tí øll fólkini eru samlað við politistøðina. Sama skilið, og so hugsar, hví politistøðin? Jú, tí at politisturin er trúgvandi. Og hann fer so avstað, og allan eftir vegnum, meðan hann koyrir, sita fólk við vegin, sita og liggja, havt eitt møti við Gud. Hvat hendi her? Sum eitt skip máttu inn, kom forbí, tí menn eru úti í havinum, komnir í sálarneyð, bara sigla forbí oynna. Hvussu forklárar mann sovorðið nakað? Campbell sigur bara, Gud steig niður, sigur hann. Gud steig niður. Hvar byrjaði tað? Campbell sigur, tað byrjaði í einum hjalli, har fýra ungir mans vóru komnir saman regluliga at lesa orð Guds og søkja Gud saman. Og so byrjaði tað. Bumban brast. Gud steig niður. Leonard Ravenhill, ein sum eg lesi nógv, hann øgiliga, tað er ein harður talari. Hann er tað, man kallar ein áminnari. Sum eru kallaðir til at áminna, sum eru kallaðir til at uppmuntra, tað er ymiskt. Ravenhill er ein áminnari. Og hann greiðir frá, hvussu hann sum ungur leiddi eina samkomu í Onglandi. Hann sigur, vit møttust, sigur hann, hvønn morgun, hvønn morgun at søkja Harran sum samkoma. Hann sigur, tað var einki undur í, sigur hann, at um kvøldið fólk stóðu í kø fyri at koma inn á møti. Tað er áhugavert. Hann segði soleiðis, hann sigur, eg hevði ikki givið eitt petti, sigur hann, fyri ein Guds mann, sum ikki nýtti tveir dagar um vikuna í bøn og føstu. Ikki givið eitt petti fyri ein Guds mann, sum ikki nýtti tveir dagar um vikuna í bøn og føstu. So sigur hann víðari, samkoma Guds byrjaði sum ein bólkur av monnum og kvinnum í einum loftrúmi biðjandi, og er í dag vorðin ein nevnd í eini stovu etandi. Fekst tað við? Hatta rímar nógv betri á enskum. Hann sigur, samkoma Guds byrjaði sum ein bólkur av monnum og kvinnum í einum loftrúmi biðjandi, og í dag vorðin ein nevnd í eini stovu etandi. Vit eru fallin, ikki sant? Vit eru fallin. Sært poengið her, hvar keldan kemur frá? Keldan til alt, eg skal enda beinanvegin. Hoyrdi eina søgu um ein afrikanara, og henda søgan fer ikki frá mær aftur. Aftur brýtur allar reglur, sum vit kenna til. Ofta ger Gud tað. Hetta er Durban, Suðurafrika, og í einari hvítari samkomu. Tey hvítu koma á møti á einum staði, og svørt á einum øðrum staði. Nú kemur ein svartur maður á møti í einari hvítari samkomu. Og setir seg, og stendur aftarliga. Og prædikumaðurin, sum baptistur, hann talar orð Guds, evangeliið, og hesin svarti maðurin blívur frelstur á møtinum. Kemur til trúgv. Tá møtið er liðugt, øll fara heim, og, tú veit, pastorin stendur við dyrnar og tekur hondina á øllum, kemur ein svartur maður, hann síðstur út, og hann sigur bara við hann, hann sigur, "Tú skalt vita, at í dag, altso, boðskap, tú talaði," hann sigur, "eg tók ímóti hasum her. Eg tók ímóti Jesusi í kvøld, og mítt lív er broytt. Tað er broytt." Og pastorin nikkar, og hann er glaður fyri tað, sum er hent. Og so sigur hesin maðurin víðari við pastorin, hann sigur, "Nú," hann sigur, "gev mær eina samkomu," sigur hann. Tað er orðini hjá honum. "Gev mær eina samkomu." Hatta er ein øgiliga óvanligur spurningur, ikki sant? "Gev mær eina samkomu." Pastorin sigur, "Hygg her, tað er soleiðis, vit arbeiða her, eg kann ikki bara geva tær eina samkomu, tað ber ikki til. Og tú ert nýliga umvendur og ert frelstur. Tað, sum vit kunnu gera, er, tú kemur á møti regluliga, og vit kunnu tosa meira saman, og so kunnu vit finna út av, hvat hendir." Og so fer hesin maðurin víðari. Nú, hann kemur ikki aftur á møti fyrr enn tríggjar vikur aftaná. Sami maðurin, og pastorin talar orð Guds, og so sær hann, hesin maðurin kemur inn og setir seg aftarliga. Og møtið, tað blívur liðugt, og eins og áður, so fer fólkini fara avstað, taka hondina á pastorin, og hesin maðurin seinast aftur. Og pastorin spyr hann, "Nú, hvussu hevur gingið hesar vikurnar?" Og hann sigur, aftan á møtið her, vit tosaðu saman, tað sum eg gjørdi var, eg tók Beina leið, beint inn í djunglina, sigur hann. Gekk so langt sum eg kundi. Hann sigur, eg kom til eitt lítið hol, sum lá inni í einum bakka, og har var ein lítil á við síðuna av. Hann sigur, eg setti meg inn í holið, og eg havi verið í hesum holinum, sigur hann, í tríggjar vikur. Eg havi einki etið í tríggjar vikur. Eg havi drukkið vatn úr ánni har. Eg havi einki etið í tríggjar vikur. Eg havi søkt Gud í tríggjar vikur. Hann sigur, eg eri ein broyttur maður. Og spyr so aftur, gev mær eina samkomu. Kann eg fáa eina samkomu? Og pastorin sigur, eg eri ikki eins, eg havi ikki samkomu í lummanum, so eg kann ikki bara geva tær eina samkomu. Men ok, eg kann tosa við hinar, hvat sigur man, baptistleiðararnar í býnum, og so kunnu vit finna út av onkrum, hvussu vit kunnu brúka tað. Hann møtir sínum monnum, og teir hava ein sovorðnan fund, og teir avgera, veitst tú, vit hava eina sovorðna hyttu úti í útjaðaranum av býnum. Har koma nøkur fátøk fólk. Lítil hytta, ja. Hví ikki bara geva hasa lítlu samlingina har beint, so kunnu vit finna út av, hvat hendir. Altso, ikki bara so allíkavæl. Og tað bleiv so avgjørt. Søgan endar so við hesum her, at aftan á nøkur ár er tað størsta samkoman í Durban, býnum. Skjótt vaksandi. Ger veldigan mun. Pastorin hevði spurt hann fyrsta kvøldið: Hevur tú gingið á bíbliuskúla? Hann segði: Nei. Hevur tú góða útbúgving? Hann segði: Nei. Hevur tú nakra missiónsforeining? Hann segði: Nei. Hvussu skal eg leiða eina samkomu? Onkur hevði spurt hann aftaná, nøkur ár seinni, tá ið samkoman blómaði, hvat ið loyndarmálið var til handan samkomuvøksturin, hvussu Gud signaði ta samkomu, tað økið, har samkoman var. Og hann sigur soleiðis, hann sigur: Loyndarmálið er hetta her, sigur hann. Hann sigur: Hvørt ár seti eg tríggjar vikur av. Vikur av. Og eg taki beina leið beint inn í djunglin, eins og áður. Eg fari til sama holið, har sum eg sat í tríggjar vikur. Har siti eg aftur tríggjar vikur. Eg eti einki. Eg søki Harran. Eg endurnýggi meg. Eg biði fyri mær sjálvum, mínari samkomu. Eg yvirgevi meg. Altso, hatta er loyndardómurin. Hatta var tað, sum hendir her. Hesi samkomuni. Tit, vit lesa stór ting eisini í orði Guds. Hvussu Gud signar, Gud grípur inn, men tað er keldan til tað, og tað er tað, sum man ikki altíð sær so væl, ikki sant? Tað er tað, sum hendir í loynikamarinum, á bønarmøtum, í okkara andaliga lívi. Keldan her, tað er bønarlív, tað er samfelagið, sum vit hava við Harran. Tað er tað, sum kemur at avgera alt. Og tað er tað, sum vit øll mugu taka lut í. Ikki bara talarin og samkomuleiðarin, trúboðarin. At tað kunnu øll taka lut í. Og tað er har, tað liggur. Tá vit gera tað saman, tá vit gera tað saman, tað er tá tingini byrja at henda. So fyri at enda her, má Harrin signa ein og hvønn. Amen.